bà xong chỉ miệt xua bằng bồn bị chia bồ rót bát bát ngày nay khi ông bát bị chia mình đặt phiêu số rải xong lược dọc bát thiên bát muối bẹp bòn cho muối nắng à ha rùa bát thấm chia bộ phết protein amino acid nơi không chung người thàm bà nơi không chung người thàm sa ra sâm khăn bảo vĩ nơi không chung người thàm อาหารรูปธรรมជាប្រភេទ medical food មកយើងហៅថាជាអាហារវេជ្ជសាស្ត្រដែលយើងប្រើប្រាស់ក្នុងការព្យាបាលឬក៏ក្នុងការថែបំប៉នថ្លើមគឺមាន evidence based មានគេហៅថាផុសតាំងវេជ្ជសាស្ត្រច្បាស់លាស់មានការពិសោធន៍ច្បាស់លាស់ហើយមានការ recommendation ច្បាស់លាស់នៅក្នុង guideline របស់សមាគមថ្លើមដែលគេដាក់បញ្ចូលទៅក្នុងនីតិវិធីនៃការព្យាបាលជំងឺថ្លើមធ្ងន់ធ្ងន់ណាបាទខ្ញុំសូមលើកយកប្រូតេអ៊ីនដែលមានសារៈសំខាន់ដែលជាអាមីណូអាស៊ីតលើកយកមកជម្រាបជូនបងប្អូនឲ្យបានយល់ដឹងជាមូលដ្ឋានចំណេះដឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលប្រើប្រាស់អាហាររូបត្ថម្ភជាអាហាររូបត្ថម្ភបែបវេជ្ជសាស្ត្រក្នុងការថែបំប៉នឬក៏ជំនួយបន្ថែមទៅលើជំងឺដែលបងប្អូនមួយចំនួនកុំឲ្យមានការភាន់ច្រឡំជាមួយនឹងអាហាររូបត្ថម្ភដែលមិនមែនជា medical food ឬក៏ជាអាហាររូបត្ថម្ភបែបវេជ្ជសាស្ត្រដែលវេជ្ជបណ្ឌិតធ្វើការ recommendation យកទៅប្រើប្រាស់ក្នុងការព្យាបាលជំងឺនោះអាហ្នឹងវាអាចមានគ្រោះថ្នាក់សម្រាប់ សុខភាពឬក៏មានផលវិបាកទៅលើមុខងារនៃថ្លើមឬក៏មុខងារត្រង់នោមឬក៏សរីរាង្គផ្សេងៗរបស់បងប្អូនបានណាបាទអញ្ចឹងលើកនេះខ្ញុំសូមលើកយកទៅលើអាមីណូអាស៊ីតមកក្រុមដែលវាស្ថិតនៅក្នុងជាប្រភេទ essential amino acid ឬក៏យើងហៅថា BCAA ហៅថា branch chain amino acid បងប្អូន amino acid វាមាន 20 ប្រភេទខុសៗគ្នានៅក្នុងចំណោម 20 ប្រភេទនេះវាមានការធ្វើ synthesis បំលែងទៅជាច្រើន 100 ប្រភេទទៀតហើយវាមានតួនាទីសំខាន់នៅក្នុងការទ្រទ្រង់រាងកាយរបស់មនុស្សយើងបាទ ក្នុងការចូលរួមសំយោគធ្វើបំលែងផ្សេងៗគឺត្រូវការអាមីណូអាស៊ីតទាំងអស់ក្នុងការភ្ជាប់ជាមួយនឹងផ្សេងសារជាតិគីមីផ្សេងៗឬក៏សារជាតិចិញ្ចឹមឬក៏សារជាតិបំលែងផ្សេងៗនៅក្នុងរាងកាយរបស់យើងហ្នឹងគឺត្រូវការអាមីណូអាស៊ីតដែរដែលវាបំលែងទៅជារាប់រយប្រភេទទៀតក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងហ្នឹងមាន 20 ប្រភេទធំៗបាទមាន20ប្រភេទធំៗអាមីណូអាស៊ីត វាមានតួនាទីច្រើនហើយក្នុងនោះខ្ញុំសូមនិយាយតែពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងថ្លើមទេដោយសារនៅក្នុងអាមីណូអាស៊ីតហ្នឹងមានអាមីណូអាស៊ីតមកក្រុមដែលពិបាកក្នុងការផលិតហើយរាងកាយរបស់យើងផលិតវាបានតិចតួចឬក៏ផលិតវាមិនបានគឺប្រភេទ BCAA ឬក៏គេហៅថា essential amino acid បាទ នៅក្នុង essential amino acid នឹងគឺជា amino acid ដែលសំខាន់ហើយវាមាន 9 ប្រភេទនៅក្នុងនឹងដែលក្នុងនឹងមាន ប្រហែលជា 3 ប្រភេទទេដែលគេយកវាមកសិក្សានៅក្នុងជំងឺថ្លើមគឺពពួក lercin isoleucin ហើយនិង valine បាទ lercin isoleucin និង valine វាមានច្រើនទៀតបងប្អូនហើយ lercin isoleucin និង valine នឹងគេឃើញថាវាជាប្រភេទ amino acid ជា branch chain amino acid ដែលវាមានសកម្មភាពល្អក្នុងការទប់ស្កាត់ការរលាកសាច់ថ្លើមហើយជួយបង្ការការវិវត្តនៃការរលាកសាច់ថ្លើម កុំឲ្យវិវត្តទៅជាមហារីកថ្លើមអាហ្នឹងគឺនៅក្នុងការសិក្សារបស់គេគេបានដាក់មកអញ្ចឹងនៅប្រទេសជប៉ុនបាទហើយ
vì chuối bằng cả nơi bà bán cà phê riêng cái là bỏ dưỡng đài hay amino acid bà phết BCAA ní cứ khuôn dưỡng phá lật mặt bàn tề cứ khuôn dưỡng phá lật mặt bàn tề dưỡng trời cá châm nuôi bị cà tam là dạ cà hộp chóc xa là chết branched amino acid nâng châu tới tam đòn bà branched amino acid nâng châu tới tam đòn á chấn branched amino acid nâng châu xong chấm mấy bông pha ôn tha miên bổng bốn bà phết khó khó khní á hay châu xong an chun bông pha ôn đời xa chung mô vi á chân liệt khní anh chấn châu chạm bằng ọt tế bà châu xong an nhạt án bà bà essential amino acid nâng xong xong nhầm riêng bông pha ôn chè amino acid về miên pi cống miên BCAA nâng dường hai essential amino acid hai nâng non essential amino acid bà chẳng cái nào bông pha ôn bà essential amino acid nâng dường miên phùm bốn dường miên bay mánh nhầm dậy mà nhầy bằng đây xong an chỉ ruộm chuôn bông pha ôn này bông pha ôn bàn sẽ đạp về kênh lô khơi cái đạn lộ khơi cái lộ chia bộ phết amino acid em xem xem bông pha ôn này an bà hay xem những đạn chia so ong lên lơ vịt ấu này hay bông pha ôn bà tính muối xem này dễ ông pi essential amino acid bông pha ôn bà miên histidine bà và tọa mỏ isoleucine bà leucine lysine methionine phenylalanine treonine tryptophan nâng valine bà anh nâng cư chia bà phết essential amino acid rư cơ dân hai thá BCAA branching amino acid anh nâng khuôn dân bà lật ạc bà nè tòa tự dân hộp châu lắc hơi viên miên tuôn này tì xong khăn à bà tí bí cứ crom non essential amino acid non essential amino acid nâng có sầm khăn đấy bằng tay luôn dưỡng ai phần lật bàn anh nâng được xong chủ hiệp kháng đá mấy tha amino acid vì miên tư này tí chở nó vì do tôi bùm lại anh chia rộp rồi bộ phê tiết đầm bay thơ cái hai tha trò tuông riêng cái dương thơ sầm dốt xem xên bọt cảm xem xên nâng cứ thở cả amino acid nâng chua vậy bà xong bay tại tháng năm nâng có thở cả đặc dân chung tam dạ amino acid nâng đài bà protein tập hóa nâng đấy nâ bà chấm bộ phụ non essential amino acid nâng dương miên tí mối alanin arginine asparagine aspartic acid cysteine glutamine glutamic acid glutamine glycine, proline, serine, tyrosine. Bà anh nâng cư xuất sân tài chia bộ phết non-essential amino acid. Bà anh nâng chia non-essential amino acid đó nè bông bà ôn chân nơi khá đông essential amino acid để khi ông chụp hiệp chung bông bà ôn nâng cư chia BCAA đại sầm khán đại ghi vô với phía tư bởi lật chia à hà rút bật thóm sầm hẹp trọt trúng chia ba bằng cá nơi ca vì vọt này chúng người thả làm thương thương rồi có nẹ đại miên bánh hà thả làm ca rò liệt ca làng của bộ phần tụ của bộ nâng kì thái đạ bộ BCAA nâng châu áo dài bà hay là nâng miên recommendation kì thầm thái nó bông bóng bà anh đang vi chui cắt bàn thoi ca rồi liệt sạch tham cùng ao vi vọt tới chỉ cắn rứa cỏ bậc cắn hái bằng ca cùng ao vi vọt tới chia mà hà rịch anh đang cứ nơi con ca sạch xa bỏ vào tay chập bón á bà miền bà trắng hay vi chui sạch đồng vi pro bông pha ôn đang tha bộ protein để trong rải rạp ở sạp mạnh nứng cứ xuất sân tại miền tu nè tí tới chui bằng răng sạch đồng hay chung một viên môi môi nứng cứ viên miền tu nè tí xem khía bà anh chẳng bàn là đẹp khá quạt miền chủng ngư thả ấm rồi có quạt miền chủng ngư ràm rai dũ quạt xuất sạch đồng đời xa protein mình cục đời xa tại quạt hộp mình cục xong bây tờ nẹ để miền đầm bài để quạt đề bệt dũ có quạt khóa protein này đầm bài cỏ chi ấy nâng cứ thả ca protein để miền à xa là chiết essential non essential amino acid mạnh nâng á đầm bài giờ tới chuối chúng rung thường mấy ai sạch đông bỏ quát
vì miền phía thông thoát vì chập chia sạch bói rừng mòm lãng mà với nhá bà chẳng nơi không chùm người tháng nẹp ra chia sạch xa tới khơi miền bay amino acid mảnh để chia bộ phết branch chain amino acid nắng cứ bộ bộ valin bộ lysine isoleucine đại miên tuần đầu tiên tầm khăn trong ca cắt bằng thoi ca rồi liếc nông chùm người tháng hay chuối cắt bằng thoi ca bạch châu mốc trong ca bị vọt tới chiêm mà hà rịch tháng chẳng đọc tên năng bạch châu vậy còn amino acid nâng bộ phết BCAA nâng dương miên trởn tùm rồng viên miên nơi khăn ông a hà rụp bạch thom bạch bạch sát dương hàng medical food nâng dương miên chia bộ phết tật đọc cổ bà tật đọc cổ nơi clinic đi qua tận nhà bị chia miền bộ phận tật đỏ cô BCAA nứng để khi ông thọ bàn sọc sải chun mong pao này bàn đằng nứng từ tật đỏ cô nứng chia từ bộ phận tật đỏ cô amino acid nứng ảnh bà bộ phận BCAA nứng tại một đón á hay nứng bộ phận chia cả chọc nhắm nứng vì miền sạt chết ăn miền miền rõ xem xem thế mong tật đỏ cô vì miền miền rõ vì miền micronutrient mà chân nuốt đôi chia bộ vitamin bộ mineral bà hay miễn energy mà chúng tôi đại carb carbohydrate đại nè nên không đúng nè hay BCAA sốt đại miễn tại bay nâng tại mà đó cứ BCAA bỏ chụp phấn bà miễn là bộ bộ lysine isoleucine nâng valin á nâng cứ nhằm chụp phấn đại miễn bằng hà tham cơm tham cấn rồi còn đại miễn cấn tham hơi nâng rồi có miền mà hà rít làm hơi nắng có ánh nhám bàn này và buộc BCAA nắng nằm bay chui từ lực sạch làm cao sẽ cả làm hơi nắng chui bùng rừng sạch đống có mọi sạch á bà có mọi sạch buồn nắng cả sạch cô pe nì là pe để dân sạch sạch đống nơi không chỉ người làm dân sinh dục ở bàn sa rít tập ở nắng tề bà cho ngàn nắng có miền nhám đấy bàn tay à buộc BCAA bay bay mạnh nắng về hiện thoại tích đá có bàn tay buộc tập đặc cố dương tu thay bằng phôi này tinh nhám bàn nè để miền bảy nhà tham miền bảy nhà tham để sạch tham riêng mình sơ sát mình sơ mật luôn lọ ấy nấc bằng phôi này tinh nhám bàn đó nè bà bàn chấm chấm bát xong lược dọc tại bát thiên bọt BCAA nâng mà chấm đẹp chun bằng phôi tập bản năng tới chỉ mồi than sẽ mẹ bằng phôi bị chán ná nông cà prapra nơi hà ru bát thóm để miền cái hàng recommendation tầm thử bộ bộ nhóm khơi bóng bóng bây giờ nốn lưu kịp sọc xài bẹp bánh cho mùi năng ở hà chùm nuôi xe xe nhé bóng bóng là ọt bàn đăng thả tá cái bàn đã xa ra chiếc tầng ọt nóng châu từ khăn ông guideline recommendation đã rửa ọt bà nó khăn ông nâng á nha chẳng ở hà rút bà thông miên ở hà rút bà thông bài vệ chất xác nâng ở hà rút bà thông mình mến bài vệ chất xác chẳng khi ông này dễ ní cứ ở hà rút bà thông bài vệ chất xác để bóng bóng thả dơ tự bà ở trâu chung mùi năng chung ngữ rồi bỏ bóng bóng ở miền sâu vật tập hiếp cũng ở miền phò bạc bỏ chẳng hạn là bóng bóng hay miền cái hai tha evidence based và scientific chia lẽ là science vịt chia xa bạc vịt chia xa bà chân chung bát xong mà chọc thăm bản này bà hai chung bát có xong khăn tay ở phải tốt bà xong bạc chung bát này dưới tới miền biết bệnh khó chung đòi ạ chết tên là bạc nà muối xong mệt tả chết ra trong bản vị trạng mà đặt hiệu số đánh xong chung đẹp lìa bà Clinic Vô Tân Hạ Vịt Chìa Chìa Clinic Pracham Cô Xá rồi bỏ lúc nè